والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусурбабазул хӀукъукъаздасан, ай бусурманчиясда тӀадал жалаздасан рикӀкӀунеб буго жинца бусурбабазул гӀайибал рахчи. Нилъ жаниб бугеб заман кутакалда гӀадамазул гӀайибал цӀехолел, гӀайибал заметить гьарулел, гъол рицунел, гъол къватӀир гьурщулел, чи къватӀир суризавизе, инжит гьавизе, гӀадамазда лъазабизе, цинги ватсапазда жанисан, инстаграмалда жанисан, гьадинго как ккараб бакӀалда гӀадамазул гӀайибазул бицунеб заман буго жакъаха. Гьеб жо кӀудияб балагьги, мунагьги, гӀайибги буго нилъер. ШафигӀияв имамас, нилъер мазгьабалъул имамас абулеб букӀун буго, радияллагьу гӀангьу, жинда цо чи вихьананила ахӀделев: «Ана раббукумул аъла», дун нужер БетӀергьан Аллагь вуго абун ахӀделев цо чи вихьананиги, дица тезе букӀана гьадав чи доб пуланаб сураталда жаниб бугеб, доб ФиргӀавница доб къавмалда абулеб букӀараб аят цӀалулев чи ватилин. Доба буха ФиргӀавница дун, «Ана раббукумул аъла», дун нужер БетӀергьан вуго абун, гӀадамал жиндие валагьлъи гьабизе тӀамулеб аятха. Гьале гьадаб аят цӀалулев чи ватилил гьадав, бищун квешаб гӀайиб гьечӀха, жив Аллагь вугин абун чӀей. Жив Аллагь вугин ахӀделев чи ватаниги, дица тезе букӀана гьадав чи доб пуланаб сураталда жаниб бугеб аят цӀалулев чиниги ватилин. Гьединго дида вихьанани цо чи, мехтулеб жо, гӀаракъи, жа, кӀалдиса гӀодобе чвахун мегеж бецӀулев, дица тезе букӀана гьадав чи, дандеги вачӀун цо чияс стакан гӀаракъи дугьадасул хӀурмалъ речӀчӀун гӀаги батилин. Хал гьабеха, чиясул ракӀалъул бацӀцӀалъиги бусурбабаздехун гъос гьабизехъин бугеб лъикӀаб ванну, ракӀ, лъикӀаб берцинаб пикриги бихьизе. Гьагъадинал рукӀин ккола бусурбаби. Бичасул аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман сатара гӀала муслимин, сатарагьу Аллагьу фиддунья вал ахира». Бусурманчиясул гӀайиб бахчарав чи, Аллагьас дуниялалдаги гьесул гӀайибал рахчизе руго, ахираталдаги гьесул гӀайибал рахчизе руго. Дуниялалда гӀайибал рахчи нилъеда лъалаха, ахираталда рахчиялъул магӀна буха гъосул мунагьал чури, тӀаса лъугьун тей. Гьанже щивха вукӀунев гӀайиб гьечӀев чи? Лъиеха бокьулеб жиндирго гӀайиб гӀадамазда лъазе? «Ла ястуру гӀабдун гӀабдан», цониги чияс цониги чиясул гӀайиб бахчиларо, «илла сатарагьу Аллагьу явмал къияма», къиямасеб къоялъ Аллагьас гьесул гӀайиб бахчун гуронани. ХӀадис буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يرى المؤمن من أخيه عورة فيسترها عليه إلا دخل الجنة». Муъминчиясда жиндир диналъул вацасул гӀайибги бихьун, гьес гьесул гьеб гӀайиб бахчанани, гьев чи алжаналде лъугьине вуго. Цо нухалъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо сордоялъ Мадинаялъул къватӀахъ сверулаго, гьесда гьаракь рагӀун хал гьабураб мехалъ, рихьула гордухъан цо бихьинчиги чӀужугӀаданги квана-гьекъолел кеп-гӀоркьалда. КепгӀоркьалдацин гуро, хъахӀбалъиялда. Цинги гьеб нахъисеб къоялъ гӀадамазда гьадин цевеги вахъун, ГӀумар асхӀабас абула: Масала, дида вихьун вугонани, цо бихьинчиги чӀужугӀаданги хъахӀбалъи гьабулеб, нужеда кин кколеб, дица гьел чагӀазе гӀадлу гьабизе бегьиладай? Цинги гӀадамаз ахӀула: «أنت إمام، أنت أعلم», мун имам гурищилха, дуца гьабизе бегьиларищилха? ГӀали асхӀабас ахӀула, радияллагьу гӀангьу ва каррамаллагьу важгьагьу, бегьуларо. КӀиабизеги гьикъула, кӀиабизеги гӀадамаз бегьилин ахӀула, ГӀали асхӀабас бегьиларин ахӀула. Лъабабизеги гъодин ахӀараб мехалъ, ГӀали асхӀабас абула: Аллагьас ункъо нугӀ вукӀун гурого, бицинеги ихтияр кьечӀеб, гӀадлу гьабизеги ихтияр кьечӀеб жо, дур ихтияр щиб букӀунеб бицинеги гӀадлу гьабизеги абун. Гъоб бакӀалда ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъосда ккун букӀуна, простой чи гурелъулил, имам вугелъулил. Имамасул букӀународай дов ункъго нугӀасул гӀадинаб къуват. Ункъо нугӀ вугеб мехалъ гурого бегьулареб, имамасул букӀународай гъодинаб къуват. Доб мунагь гьабулел чагӀазда гӀадлу гьабизе. БукӀунарелъиялде ГӀали асхӀабас кантӀизеги гьавун, цинги гъосие дугӀаги баркалаги кьола ГӀумар асхӀабас. Цойги буго, довго ГӀумар асхӀабасул ккараб, радияллагьу гӀангьу, гъодинго рекъел-мехтелалда, кеп-гӀоркьалда чӀужуги бихьинчиги рихьун, гьав яхӀ гьабизе кӀвечӀого, рахараб нуцӀаги тун, къададасаги вахун, жаниги кӀанцӀун, мун лъиданиги вихьулев гьечӀила абунищ мун гьадин вугев? Мун нечоларищ Аллагьасдасан? Дуда яхӀ букӀунарищ абун, ГӀумар асхӀаб хвалченги босун гъосде вортидал, гъос абула: «Я амирал муъминин, я ГӀумарила, цохӀо жо абизе рагӀи кьейила жиндие». Кьола ГӀумар асхӀабас. Гъос абула: «ГӀумарила, жинца цо мунагь гьабулеб бугила, дуца лъабго мунагь гьабулеб бугила». «Ва щибила жинца мунагь гьабулеб бугеб?» — гьикъула ГӀумарица. Аллагьас Къуръаналда абун гьечӀищила: «ولا تجسسوا». Мун гӀадамазул гӀайибазда хадур лъугьунге. Мун щайила жинда гӀадамазул гӀайибазда хадур лъугьунеб буго цо. КӀиабилеб, Аллагьас абулеб ишила: «وادخلوا البيوت من أبوابها». Нуж рукъзабахъе гӀадамазул нуцӀихъан, къадахъан харуге абун. Мун щайила рахарал нуцӀаги тун къадарасан жанив вачӀарав? Лъаб абизеги Аллагьас абун гьечӀищила, гӀадамазул рокъове унеб мехалъ, кӀутӀизеги кӀутӀе, изнуги тӀалаб гьабе, саламги кье, изну кьунани гурого жанив вачӀунге абун. Мун кинила гьанив вачӀунев вугев? Цинги гьагъа бакӀалда нилъеца къабул гьабилаанищха? ГӀумар асхӀабас къабул гьабун буго гьасул вагӀза. Гъос абун буго, жинца щиб жо гьабунани мун жинда тӀаса лъугьунев. Цинги дуца жив тӀаса лъугьун гӀадлу гьабичӀого танани, гьеб жо гӀола дие, дун тӀаса лъугьарав вугин абула чияс. Гьагъалдаса нахъе гъогьедула жинца дуе рагӀи кьолеб буго, жакъа къоясда нахъе дица гьабун нахъе гьабула, гъос рагӀиги кьола, асги гъо тӀаса лъугьун тола. ويل لعمر, ГӀумар асхӀабие бугеб балагьин, жинца гьабураб жойин гӀодилаго уна ГӀумар асхӀаб къватӀиве. Радияллагьу гӀангьу. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله إذا ستر على عبد عورته في الدنيا، فهو أكرم من أن يكشفها في الآخرة». Аллагьас жиндир лагъасул гӀайиб дуниялалда бахчараб мехалъ, гӀадамазда къватӀи чӀвазавун, лъазавун, суризавичӀого дуниялалда вахчун хутӀараб мехалъ чи, дуниялалда жинца вахчарав чи ахираталда къватӀи чӀвазавиле гӀадинав Аллагь гьечӀо нилъер, абулеб буго аварагас. Ахираталдаги вахчун тола. وإن كشفها في الدنيا, амма дуниялалда къватӀи чӀвазавунани, فهو أكرم من أن يكشفها مرة أخرى, цин къватӀи чӀвазавурав чи повторно кӀиабизе къватӀи чӀвазавулев чиги гуро Аллагь. Цоги хӀадисалда аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه». Ле, жодор мацӀалъ иман лъунаги абун, иманалъул асар рекӀелъе лъугьинчӀел гӀадамал. Абулеб бугеб къагӀида бихьизе бала нужеца. Нужер иманалъул асар рекӀелъе лъугьинчӀел гӀадамал, кӀалалъ иман лъунинги абун, لا تغتابوا المسلمين. Нужеца бусурбабазде гъибат гьабуге. ГӀадамазул гӀайибал рицунге. Чи гьечӀеб бакӀалда гъов какуге. Обсуждение жибго те. ولا تتبعوا عوراتهم, гӀадамазул гӀайибал цӀехоге, гьезда хадур лъугьунге. فإنه من يتبع عورة أخيه المسلم, амма щив чи вугониги жиндир бусурманчиясул гӀайибалда хадур лъугьун, يتبع الله عورته, Аллагь лъугьине вуго гьев чиясул гӀайибазда хадур. Бусурманчиясул гӀайибазда хадур лъугьарав чиясул гӀайибазда хадур Аллагь лъугьине вуго. ГӀайибазда хадур лъугьине кколев чи вугищха Аллагь? ЛъугьинчӀониги гӀайибал лъалев гьечӀищха Аллагь? ومن يتبع الله عورته, Аллагь жиндир гӀайибазда хадур лъугьарав чи, يفضحه ولو كان في جوف بيته, гьев чи гӀадамазда къватӀив чӀвазавизе вуго, суризавизе вуго, рукъалъул бокьнухъ вахчун чӀананиги. Щив чи вугониги жинца гӀадамасул гӀайиб бицун, гьев чи хвеларо доб гӀайиб жиндихъа ккечӀого. Гьединлъидал, насихӀат гьаби захӀматаб жо гуро. Кутакалда бигьаяб жо буго вагӀза гьабизе, насихӀат гьабизе, замечание гьабизе, къабул гьабизе захӀматаб жо буго. Гьаниб рузманалде чи вачӀин ккола вагӀзаялъухъги гӀенеккизе, рузманги базе, диналъул вацалги рихьизе, тӀасаги лъугьине, жиндие рухӀияб питаниеги щвезе, бажарараб къадаралъ жинда рагӀараб вагӀза-хабаралда гӀамалги гьабизе, гъодин тӀалабги гьабизе ккола. Гуронани, кигӀан кутакаб вагӀза гьабунищи? КигӀан кутакалда нилъер цинги бадиса магӀу чваханищи? КигӀан кутакалда нилъер рекӀее асар гьабунищи? КъотӀи щун хадуб гъобги кӀочанани, гъолда гӀамалги гьабичӀонани, жив гъолда тӀадги хӀалтӀичӀонани, гъолъул пайда щиб? Довха цо концерталъухъги балагьун къотӀи бихьараб. Долъги гьабула лъикӀаб асар. ВагӀза-насихӀаталда тӀад эхетараб жо буго динул ислам. Чи кантӀизе кканани, гӀемераб жо къваригӀунаро. ГьитӀинаб жоялъги кантӀула чи. Цо дагьаб жо гӀола чи кантӀизе кканани. Ва щай гъоб гӀолеб? Щайгурого, нилъ гурелъул гъов кантӀизавулев чи. Аллагь лъидал. Гьелъ абула, цо жо бицараб мехалъ, бицараб цо жоялдаса 10 жо бичӀчӀуларев чиясда, 10 жо бицаниги цо жоги бичӀчӀулареб абун. Цинги Аллагьас чи тӀовитӀи батӀа-батӀияб букӀунеб буго. Цо тӀоритӀел буго Аллагьасул гӀакълуги кьун, лъайги кьун, исламалде чи тӀовитӀи. Ай, кинавниги чи Аллагьас исламияб рацӀцӀалъиялда вижун вукӀуна. БацӀцӀадаб пикриги кьун, гӀакълуги кьун, лъайги кьун, дов жинцаго хӀакъа-мекъаб нух тӀаса бищизе гӀураб лъай, гӀакълуги кьун вижи. КӀиабилеб тӀоритӀел доб халкъалъухъе хӀакъаб нух щвезе гьаби. Аварагзабаца гьабулеб, гӀалимзабаца гьабулеб, устарзабаца гьабулеб халкъ битӀараб нухде ахӀи. Гьаб жо битӀараб буго, гьаб жо мекъаб буго абун халкъалъухъе щвезе гьаби. Лъабабилеб тӀоритӀел ва халкъалъухъе щвезабураб жоялде ракӀги гьетӀизабун ва гьабизе Аллагьас тавфикъ кьун, гъолъие квербакъи. Ункъабилеб тӀоритӀел рухӀги иманалда бахъун, алжаналде жаниб витӀи. Гьаб ункъабго тӀоритӀелалъул нилъер ихтияралда бугеб жо буго кӀиабилеб тӀоритӀел. Халкъалъухъе хӀакъаб жо щвезаби. ТӀокӀаб нилъер ихтияралда бугеб жо гьечӀо. Гьединлъидал чияс пикри гьабизе ккола, ургъизе ккола, Аллагьас жиндиего тӀоцебесеб тӀоритӀел гӀаги кьун бугелъул. Гьелъ буго Аллагьас цо бакӀалда абулеб: «Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал битӀараб нухде тӀоритӀула, щаклъи гьечӀого». Цоги аяталда абулеб: «Дуца, авараг, мун гьедигӀан цӀакъаб гӀагарлъи исламалде ахӀизе лъугьине, мунищ гьел тӀоритӀулев чи? Дун вуго тӀоритӀулев». Аллагьасул каламалда жаниб, гьадин загьиралъухъ гӀенекканани, противоречит гьабулеб кӀиго аятха. ХӀакъикъаталда Аллагьасул каламалъ противоречит букӀинищха? Ай, дуца тӀоритӀула абураб аяталъул магӀна, дуца халкъалъухъе хӀакъаб нух, дир дица кьураб авараглъи, дин щвезабула, гъозда бицуна, гъозухъе щвезабула абураб магӀна. Дуца тӀоритӀуларо абуралъул, гьеб щвезабун гурони, гьезул ракӀ гьетӀизабизе, илда гӀамал гьабизе тӀамизе, илда ахӀизе дуда кӀоларо, дица гьесизабула гьезул ракӀ абураб магӀна. Аллагьас ракӀалги гьесизареги, лъикӀаб гӀамал гьабизе нилъги тӀамеги, амма жиндирго чорхол гӀайибал рихьарасда гӀадамасул бицине иргашунгутӀи лъала абун буго цо назмуялъул рагӀабиха. Нилъеда гӀадамазул гӀайибал рихьи, нилъер гӀайиб буго. Досул гӀайиб гуро доб. Доб нилъер гӀайиб. Нилъер ракӀ чорокго, нилъер ракӀ бацӀцӀалъичӀого, нилъеда кӀоларо гӀадамазул гӀайибал рихьичӀого рукӀине. Амма нилъеда кӀолаха бицинчӀого рукӀине. РихьичӀого рукӀине кӀвечӀонаниги, рихьуларо ракӀ бацӀцӀадаб бугони. Жиндирго гӀайибалги рихьулев вугони. Чияр гӀайибалде регӀуларо, гъолги рихьуларо гъосда. Амма жиндирго гӀайибалги рихьулей гьечӀони, ракӀги бацӀцӀадаб гьечӀони, гъосда чияр гӀайибал рихьичӀого рукӀунаро. Амма рицинчӀого тезе кӀолаха. РицинчӀого гӀайиб теха. Цинги гьелъ тӀахьазда хъвалеб буго: «ومن الذنوب التي يجب أن تتوب عنها وتقلع منها», дуца тавбу гьабизе дуда тӀалъулеб, мун жинда гъорлъа къватӀив вахъизеги кколеб, дуца жибго тезеги кколеб мунагьаздасан буго, дуда гӀадамазул гӀайибал рихьи, гьел бицин. ГӀадамаздехун дуца хиял-пикри квешаб гьаби. Цинги гьеб буго, рекӀел чороклъиялъул жо бугилаха гьеб, гьелъ вачунила чи рухӀ бахъиялда гьоркьоб мекъи ккеялде. Аллагьас цӀунаги гьелдаса. Амин. Цинги цо гьитӀинаб лъазаби, конкурс буго ине. Нилъер мугӀрузул районазда, 15 районазда. «Основы религии» абураб тӀехьалдаса. Цинги с 5 по 11 класса. Щуабилеб 11 классалде щвезегӀан лъималазда гьоркьобги конкурс буго гьаб. Гьаб буго лъабго этап. ТӀоцебесеб этап конкурс 27 февралалъ букӀине буго, кинабниги росабалъ школазда жаниб. Цинги кӀиабилеб этап 5 марталда букӀине буго, гьаниб бергьарачӀай районный централда. Лъабабилеб этап Горный округалъул центр Шамил хъалаялда букӀине буго, гьениб бергьарачӀай 12 марталда. ТӀоцебесеб местаялъе 50 000 гъурущ буго, кӀиабилеб местаялъе 30 000 гъурущ буго, лъабабилеб местаялъе 20 000 гъурущ буго кьезе. Цинги гьадинал конкурсалги гьаризе ккола, лъималги гьалъе хӀадуризе ккола, гьадин нилъеца кӀварги кьезе ккола, бачӀунеб гӀел битӀараб лъикӀаб нухалда куцизе нилъеца кверги бакъизе ккола. Кидаго гьелъие, цинги нилъер школалъги директорасги гьелъие кверги бакъула, цинги кидаго гьел ратизеги ратана, иншааллагь, хьул буго гьанжеги гьелъие квер бакъилилан, цинги Аллагьас тавфикъ кьегиха. Хадубги гьаниб цо анкьида жаниб цо къоялъ, нилъер местный телевидение хӀалтӀизабун, гьениса цо дагьаб вагӀза-хабар гьабун, суал-жаваб гьабун, прямой эфир гьабизе ракӀалда буго. Гьеб букӀине буго понедельникалъ, щибаб анкьалъул понедельникалъ. Боголил как ахӀун хадуб, 45 минут араб мехалъ. Цебе нахъе хӀалтӀулелъул как, цинги боголил как ахӀун хадуб, 45 минут араб мехалъ байбихьизе буго. Рокъоб руччаби лъималаздаги абе, рузманалда гьечӀездаги абе, балагье, гӀенекке, пайда босе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.